Salve, salve galerinha do canal. Mas aqui é bom. Vamos aí mais uma livezinha aí. Age of Mythology, né? Quem curte aí. Ver como é que nosso Age tá, se o Age tá em dia ou não. Turn on, né? The live stream, né? That's it, guys. That's it. Let's go. Seja todo mundo bem-vindo aí na live, né? Deixa um joinha aí, inscreve no canal. Para jogar aí, né? Para que não tenha direitos autorais aí, eu tô todo conscrito. Pode ser, pode. Cyber Elf Shenyong. Já. Skip hann ótsveit. Tilbúinn. Ele tá comando sem elfo. Ég samþykkt. Skip hann. Ég vil. Cara, é difícil porque ele tá de chinês. Ég vil. Já, samþykkt. Eu não conheço as moedas chinesas, né, cara? Eles têm vários poderes aí diferenciados aí no jogo. Já. Skip hann. Já. Samþykkt. Vou Ég aprender um pouco de chinês. Skip hann, veiðimaður. Skip hann. Veiðimaður, hver er það? Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Ele faz, mano. Bandeira. Já. Skip Não hann. sei o que ele vai aprontar, não. Ég vil. Pouco senhor, né? Dá pra jogar, pai. Tilbúinn, ég vil. Skip hann. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Cara, eu já vi várias galera. Joga o cara Skip hann. Samþykkt. reclamando. Pô, tá jogando também. Pode ser aparecer. Já. Tilbúinn, samþykkt. Já. Skip hann. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn, satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip. Ég vil. Samþykkt. Skip hann. Samþykkt. Já. Hver er það? Já. Tilbúinn. Tilbúinn? Ég vil. Atrás. Tilbúinn. Já. Já. Hver er það? Skip hann. Tilbúinn. Já. Já. Grjótsveit. Tilbúinn? Já. Hver er samþykkt? Tilbúinn, Não sei se esse Xenone aí Já. caiu uns negócios no ar. Ég vil. Já. Já foi, tipo,
Skipan. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Nem sei como é que joga contra xenônimo. Tilbúin. Samþykkt. Já. Você é agressivo, você é safe. Vamos ver como é que é, né? Já. Skipan. Ég vil. Tem duas opções. Já, tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Satt. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Hver er samþykkt? Hver er þar? Já. Hver er þar? Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Quanto eu não sei. Já. Veiðimaður. Já. Skipan. Já. Já, samþykkt. Nossa, Satt. vai no celular. Já. E o cara me upa. Tem meu grau de voz. Skipan. Já. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Shiketh from. A trouse. Shiketh from. Jarvil. Samvikt. Jarvil. Samvikt. Samjarvil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Skipan. Jarvil. Samvikt. Jarvil. Já. Jarvil. Jarvil. Samvikt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samvikt. Já. Shiketh. Já. Til orrustuslag. Shiketh from. Hver er þar? Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Atrás. Tilbúin. Til orrustuslag. De novo esse velho, cara. Ég vil. Oi, velho. Tá maluco, velho. Tilbúin. Veiðimaður. O bicho morre e solta esse flash, cara. Já. Vai ser roubado assim na China, cara. Já. Anda contra a China. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Mas é Ég vil. Já. chinês, né, velho? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Tilbúin, ég vil. Hver er þar? Hver er það? Ég vil. Satt. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. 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 Já. Ég vil. Til orrustuslag. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Satt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skipan að ráð til orrustuslag. Shiketh from. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Já, samþykkt. Skipan til orrustuslag. Já. Samþykkt. Hver er það? Já. Já. Samþykkt. Hver er þar?
Tilbúin. Timbursveit. Já. Hver er þar? Ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Atrás. Hver er atrás? Hver er þar? Skipan. Já, atrás. Hver er atrás? Tilbúin. Skipan. Hver er þar? Grjótsveit. Já. Já. Tilbúin. Sækið Tilbúin fram. timbursveit. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Til orrustuslag. Hver er þar? Já, tilbúin. Já, veiðimaður, satt. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Já, grjótsveit. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Veiðimaður. Já. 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 Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Ég vil. Skipan. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Atrás. Já. Timbursveit. Veiðimaður. Hver er það? Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Atrás. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Til orrustuslag. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Atrás. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Til orrustuslag. Skipan. Bela jogada, belo lance. GG, pai. Bela jogada. Eu não sabe jogar contra o chinês, mas aqui, ó. Já. Trapamos ele. Já ia vir pra cima. Alguma coisinha nós sabe, né? Mas não é tão burro assim, né? É, galerinha. Um pouquinho nós entende, né? Dá uma mijadinha aí. Uma água.
Salve, galerinha, vitória nossa, vitória Yas. É, coisa linda, hein? Ganhamos um chinês aí, ó, nos game. Ó, ganhamos nos pontos, ganhamos com a economia. Ele pegou mais comida, eu pegou mais ouro, fizemos mais favores. Isso aí. Vamos pro próximo desafiante aí da noite. Quem quiser jogar aí, pode entrar e jogar aí. Tô jogando a ranqueada aqui no X1 aqui, né? Se não for inscrito no canal aí, se inscreve no canal, deixa o like, ajuda bastante aí. Quando estiver fazendo live aí de jogos aí, de estratégia aí, quiser assistir, seja muito bem-vindo aí, tá? Achar um jogador, vai começar o jogo, né? Vamos que vamos. A Homem Crônica. Eu tinha contra dor, cara. Nossa, eu tenho mais Tilbúin? que jogar contra ele. Ég vil. Já, ég vil. Skipan, já. Skipan, ég vil. Samþykkt, já, samþykkt, ég vil. Já, ég vil. Skipan, já. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan, já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Ég vil. Já, tilbúin. Ég vil. Já, vil. Já, tilbúin. Samþykkt, já, samþykkt. Tilbúin, samþykkt. Samþykkt, já, samþykkt. Já, já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Fjósamaður. Hver er það? Fjósamaður. Já, skipan, já, já, samþykkt. Agora um pouquinho mais assim. Tilbúin. Skipan. Ég vil, ég vil. Skipan, já, samþykkt. Já, já, tilbúin. Ég vil orðstöðsvar. Satt. Veiðimaður. Já, tilbúin, já. Já, ég vil. Samþykkt, já. Skipan, já, ég vil. Já, Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Timbursveit. Veiðimaður. skipan. Tilbúin, samþykkt, Skipan. veiðimaður, Já, tilbúin. Ég vil. Skipan, já, samþykkt. Skipan, ég vil. Já, já, já. Já, tilbúin. Já, samþykkt. hver er þar? Hver er þar? Veiðimaður. Skipan, samþykkt. Ég vil. Já, tilbúin. Já, tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt, já. Skipan, já, já. Skipan, tilbúin. Skipan, Skipan. Já, skipan, já. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, skipan. Ég vil. Skipan, já. Samþykkt. hver er það? Satt. Tilbúin, samþykkt, Skipan, samþykkt, samþykkt, ég vil. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já, já, samþykkt.
Já, ég vil. Ég vil. Til orustu svar. Já. Ég vil. Já. Tilbúin? Já. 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 Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Já, Timbursveinn. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Tilbúin? Já. Já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Satt. Tilbúin? Hver er þar? Já. Já. Satt. Já. Já. Skipan. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin? Skipan. Hver er þar? Hver er þar? Veiðimaður. Hver er þar? Já. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já, tilbúið. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Hver er þar? Já. Já. Hver er þar? Samþykkt. Hver er þar? Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúið. Ég vil. Já. Já. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. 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 Satt. Fjósamaður. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Já. Já. Tilbúin? Tilbúin? Ég vil. Já. Samþykkt. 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 Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Tilbúin? Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin? Ég vil. Skipan. Skipan. Hver er þar? Já. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Já. Skip til orustu slag. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil til orustu slag. Já. Já.
Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Hver er það? Já. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Ég samþykkt. Hver er það? Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. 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 Hver er þar? Já. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin? Já. Samþykkt. Hver er það? Satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Ég satt. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Satt. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Já, ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Já. Já. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Grjótsveinn. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Skipan. Satt. Skipan. Timbursveit. Já. Já. Satt. Já. Já. Satt. Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Fjósamann. Skipan. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Hver er þar? Satt. Já. Já. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já, já. Já, ég vil. Hver er það? Vil. Já. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Fjósamaður. Skipan. Já. Atráð. Tilbúin. Samþykkt. Tilbækið fram. Hver er það? Til orustuslag. Atráð. Atráð.
Skip orrustusslag fram. Já. Já. Skip samþykkt. Já. Hver er það? Já. Já. Skipan. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Timbursveit. Skipan. Já. Já, já. Til orrustusslag. Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Tilbúin. Tilbúin, já, ég vil. Skipan, já, ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já. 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 Satt. Skipan. Sækið fram. Hver er það? Atrás. Skipan. Hver er þar? Atrás. Skip, já, já, já. Samþykkt. Ég vil orrustusslag. Timbursveit. Grjótsveit. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Sækið fram. Já. Sækið fram. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Til orrustusslag. Hver er það? Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Sækið orrustusslag. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Hver er það? Satt. Hver er það? Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er þar? Satt. Skipan. Skipan. Já. Hver er þar? Tilbúin. Skipan. Já. Sækið fram. Skipan. Atrás. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Já. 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 Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Satt. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Sækið fram. Skipan. Já. Satt. Hver er það? Tilbúin. Timbursveit. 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 Skipan. Skipan.
Sækið fram. Tilbúinn. Skipan. Tilbúinn. Fyrir það. Já, orrustuslag. Skipan. Grjótsveit. Já, hver er þar? Grjótsveit. Fyrir þar. Já. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Aðráð. Skipan. Ég samþykkt. Sækið fram. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Skipan. Ráð. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Sækið fram. Tilbúinn. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Skipan. Hver er það? Veiðimaður. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Já. Til orrustuslag. Hver er það? Tilbúinn. Rás. Tilbúinn. Rás. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Sækið fram. Já. Ég vil. Tilbúinn. Grjótsveit. Hver er það? Tilbúinn. Já. Skipan. Tilbúinn. Skipan. Tilbúinn. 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 Til orrustuslag. Til orrustuslag. Tilbúinn. Skipan. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Skipan. Rás. Já. Rás. Já. Ég sækið fram. Tilbúinn. Ég sækið fram. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Tilbúinn. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Sækið fram. Hver er þar?
ég vil. Já. Skipan til orrustuslag. Skipan samþykkt. Timbursveit. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Rás. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan til orrustuslag. Skipan. Rás. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. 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 Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Skipan. Tilbúin. Skipan til orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. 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 Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já. Ég vil. Grjótsveit. Hver er þar? Samþykkt. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Tilbúin. Tilbúin. Já. Rás. Já. Samþykkt. Rás. Skip. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Skipan timbursveit. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Til orrustuslag. Skipan. Já. Já. Skipan. Til orrustuslag. Já, ég vil sveit. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Rás. Sækið fram. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Já, Ádrás. ég vil. Já. Já. Skip til orrustuslag. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin, atrás. Tilbúin. Atrás. Já. Hver er þar? Hver er það? Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já, grjótsveit. Tilbúin, ég vil. Skipan. Skipan. Ég vil. Samþykkt. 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 Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin, samþykkt.
Skipan. Já. Hver er þar? Satt. Já, satt. Já. Skipan. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já, já. Tilbúin, samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Já. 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 Til forystuslag. Já. Að ráð. Tilbúin. Ég vil. Skipan, timbursveit. Skipan. Atráð. Hver er þar? Tilbúin. Til forystuslag. Já, samþykkt. Skipan. Já. Atráð. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Forystuslag. Til Tilbúin. orðslag. Já. Já. Að ráð. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Sækið fram. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil, Sveinn. Skipan, Tilbúin. Til orustuslag. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Til orustuslag. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. hver er það? Skipan. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já, satt, já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Til orustuslag. Ég vil, Sveinn. Tilbúin, að ráð. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Grófsveit. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. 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 Til orustuslag. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Sækið fram. Til orustuslag. Já. Já. Samþykkt. Til orustuslag. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skip satt.
Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. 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 Tilbúin. Tilbúin. Já. Já era. Bom jogo. Bom jogo. Skipan. Satt. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Ég Já. vil. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin, veiðimaður. Skipan. Skipan, veiðimaður. Skipan. Hver er það? Veiðimaður. Hver er það? Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Aqui, galera. Seguinte, vamos pra cima. Skipan. Já. Esse ar aí, né? Já. Samþykkt. Já. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Temos caça aqui, ó. Ajuda aqui. Relaxa no caça pra cá. Já. Skipan. Vai levantar aqui. Ég vil. Tilbúin. Dá pra dar bomba. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tentar pôr pressão nele aí. Já. Ég vil. Descer tudo, achar um TC e caça. Descer achando. Samþykkt. Monte de caça aqui agora. Samþykkt. Já. Ó, que beleza? Já. Só pressão positivo, galera. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Aqui nós já é um. Aqui, ó. Hver er þar? Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Já. Já. Grjótsveinn. Hver er þar? Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Grjótsveinn. Já. Veiðimaður. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar?
E agora nosso estande está Hver bonito. þar? Grjótsveinn. Skipan, já, ég vil. Hver þar? Já, ég vil. Tilbúin, já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Skipan. Já, skipan, já, ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin, skipan, já. Já, ég vil. Já. Satt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Skipan, ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hver þar? Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Shiketh. Já. Shiketh. From. Hver þar? Já. Shiketh. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Hver þar? Satt. Skipan, ég vil. Samþykkt. Skipan, samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Já, já. Skipan. Ég vil. Já. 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 Satt. Samþykkt. Já. Hver þar? Skipan. Já. Hver þar? Já, skipan, Hver þar? skipan, samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Satt. Tilbúin, já. Ég vil. Orðsturslag. Já. Tilbúin. Skipan. Já, já. Skipan, já. Skipan, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin, ég vil. Já. Já. Satt. Hver er það? Ég vil. Satt. Hver þar? Skipan. Samþykkt. Veiðimaður. Veiðimaður. Já, skipan, Hver þar? Já. Ég vil. Hver þar? Hver þar? skipan, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Hver þar? Skipan. Tilbúin, samþykkt. Tilbúin? Já. Já, já, ég Hver vil. þar? Já, veiðimaður. Veiðimaður. Já. Samþykkt skipan. Skipan. Hver þar? Já, já, ég vil. Skipan. Hver er þar? Samþykkt. Hver þar? Skipan, tilbúin, já, samþykkt, já. Já, samþykkt, Já. já. Tilbúin, skipan, já. Sækið fram, tilbúin. Til orðsturslag. Skipan, Hver þar? Samþykkt. skipan. Tilbúin. Skipan, Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. skipan.
Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, sækið orustuslag. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, satt. Já. Já, samþykkt. Hver þar? Tilbúin. Já, satt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Hver þar? Já, samþykkt. Já, ég vil. Hver þar? Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Já, skipan. Já, ég vil. Já, skipan. Já. Sækið fram. Tilbúin, sækið fram. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Skipan. Til orustu skipan. Tilbúin, ég vil. Að rás. Tilbúin. Til orustuslag. Að rás. Já. Skipan. Til orustuslag. Skipan. Skiprás. Já. Tilbúin, sækið fram. Tilbúin. Skipan. Sækið fram. Orustuslag. Hver þar? Tilbúin. Satt. Skipan. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Skipan. Sækið fram. Já. Hver þar? Til orustuslag. Atrás. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Hver þar? Já. Já. Tilbúin. Já. Atrás. Orustuslag. Já. Tilbúin. Að rás. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Sækið tilbúin. Sækið fram. Til orustuslag. Tilbúin. Til orustuslag. Sækið fram. Sækið tilbúin. Til orustuslag. Já. Að rás. Skipan. Sækið fram. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Atrás. Skip. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Hver þar? Skipan. Rás. Tilbúin. Rás. Skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Sækið fram. Sækið tilbúin. Fram. Að rás. Skipan. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Sækið skipan. Rás. Skipan. Til orustuslag. Fram. Já, ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Rás. Sækið fram. Sækið tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Hver þar? Já. Sveit.
Ég vil. Skipan. Já, tilbúin. Samþykkt. Já, til orðstöðsvar. Tilbúin. Sækið fram. Hver er þar? Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin, Timbursveinn. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Já, tilbúin, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin, Timbursveinn. Satt, ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt, Grjótsveinn. Tilbúin. Já. Hver er það? Ég vil. Grjótsveinn. Já. Samþykkt. Hver er þar? Timbursveinn. Skipan. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Hver er það? Satt. Skipan. Samþykkt. Já. Apprás. Já. Tilbúin. Hver er það? Já. Tilbúin. Já. Skipan. Hver er það? Ráð. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Grjótsveinn. Hver er þar? Satt. Sækið. Já. Rás. Tilbúin. Skipan. Rás. Hver er það? Grjótsveinn. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Apprás. Skipan. Já. Sækið. Skipan. Ég vil. Já. Sækið. Fram. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Já. Hver er þar?
Tilbúin. Samþykkt. Já. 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 Tilbúin. Já. Hver það? Rótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Til orðstu slag. Já. Hver er samþykkt? Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Skipan. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Skipan. Skipan. Til orðstu slag. Rás. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. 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 Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Rás. Já. Rás. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Atrás. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já, sækið fram. Skipan. Já, samþykkt. Já, sækið orðstu slag. Já. Já. Hver er þar? Grjótsveit. Hver það? Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Já, já, samþykkt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Til orðstu slag. Skipan. Já, ég vil. Tilbúin, ég vil. Tilbúin. Skipan. Rás. Já, samþykkt. Skipan. Já, skipan. Til orðstu slag. Veima. Já. Samþykkt.
Skipan. Sækið fram. Já. Sækið fram. Tilbúin. Til skipslag. Rás. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan? Hver þar? Veiðimaður. Skipan. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Grjótsveinn. Skipan satt. Grjótsveinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Sækið fram. Ég vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skipan. Skipan. Tilbúin. Sækið fram. Rás. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Já. GG. Pulamos a jogada do cara. Hver er þar? What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way. I will not surrender. Dá uma mijadinha, galera. Já volto. Until I get put under. What if I go stronger? Ai, o que vamos? Tá 2K hoje aí, né?
pouquinho da hora até, né? Hum, Skipan. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. eu já perdi uns 2 jogos com esse Javier aí. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Já, veiðimaður. Skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Já. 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 Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er samþykkt? Já. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. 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 Já. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Ó, vai ser difícil arrumar esse mapa aqui, hein? Tem comida, cara. Tá bem fechado aqui. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Vamos tentar, né? Já. Satt. Javier já colocou Já. ele. Ég vil. Já. O olho dele tá em algum hotel da comida aí, não sei qual, mas. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Grjótsveinn. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Skipan. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil.
Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin? Já. Tilbúin. Skipan. Skipan. Já, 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 ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Já. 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 Tilbúin. Hver er það? Samþykkt. Samþykkt. Skipan? Ég vil. Satt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt, satt. Hver er það? Já, samþykkt. Já. Tilbúin? Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Hver er þar? Samþykkt. Já. Satt. Já. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Satt. Samþykkt. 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 Tilbúin. Tilbúin? Ég vil. Fjósamaður. Skipan. Já. Orustuslag. Skipan. Já. Tilbúin. Hver er það? Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin? Já. Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Skipan. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Skipráð. Já. Já. Skipan. Sækir fram. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin? Satt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Oh boy. Sure, blame it on your firewall. Hver er þar?
Já. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Fjósamaður. Skipan. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er þar? Grjótsveinn. Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Að ráð. Tilbúin. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Já. Sækir. Tilbúin. Fram. Til orustur. Hver er þar? Já. Að ráð. Skipan. Já, Já. Til orustur slag. já. Samþykkt. Ég vil. Hver er samþykkt? Skip. Já. Satt. Já. Ég vil. Til orrustuslag. Hver er þar? Satt. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Já. Hver er það? Satt. Skipan. Grjótsveinn. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Ráð. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Til orrustuslag. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Timbursveit. Hver er það? Ég vil. Skipan. Já. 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 Samþykkt. Hver er þar? Já. Tilbúin. Satt. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Satt. Hver er það? Tilbúin. Til orustur slag. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Fram. Já. Samþykkt. Skipan. Skipan. Ráð. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Já. Samþykkt.
Sækið fram. Já, já. Ég vil að ráð. Skipan. Já. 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 Skipan. Skipan. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Orustuslag. Tilbúin. Sækið fram orustuslag. Ráð. Hver til orustuslag? Skipan. Skipan. Ráð. Tilbúin. Já. Já, ég vil já. Skipan. Skipan. Sækið fram. Skipan. Sækið fram. Til atrás. Atrás. Hver það? Já, atrás. Skipan. Já. Atrás. Já. Til orustuslag. Skipan. Já. Já. Sækið fram. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Já. Já, já. Já, til orustuslag. Hver það? Já, til orustuslag. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Hver það? Já. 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 Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin, ég vil satt. Já, samþykkt. Hver það? Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Ráð. Skipan. Já. Ráð. Já, satt. Hver þar? Hver þar? Grjótsveit. Hver þar? Tilbúin, ég vil. Hver þar? Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Hver þar? Atrás. Tilbúin. Já, atrás. Skipan. Atrás. Já. Tilbúin. Já, atrás. Atrás. Skipan. Tilbúin. Til orustuslag. Hver það? Já. Tilbúin. Já. Já, grjótsveit. Tilbúin. Satt. Hver það? Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Já. Timbursveit. Skipan. Skipan. Samþykkt. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Grjótsveit. Já, til orustuslag. Til orustuslag. Skipan. Ég vil. Satt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Atrás. Skipan. Já. Samþykkt. Satt. Já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já, já, já. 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 Til orustuslag. Tilbúin. Já.
Hver er þar? Já, ég vil ráð. Tilbúin samþykkt. Skipan samþykkt. Tilbúin samþykkt. Skipan samþykkt. Tilbúin. Ráð. Skipan. Hver er þar? Já, satt, samþykkt. Ráð. Skipan. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Hver er þar? Til orrustuslag. Já, tilbúin. Já, atrás. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Já, atrás. Já. Hver er það? Atrás. Hver er það? Samþykkt. Já. Já, til orrustuslag. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Hver er þar? Já, atrás. Tilbúin. Já, til orrustuslag. Hver er þar? Til orrustuslag. Skipan. Hver er þar? Hver er þar? Hver er þar? Til orrustuslag. Já, atrás. Já. Satt. Samþykkt. Atrás. Hver er þar? Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Til orrustuslag. Hver er þar? Já. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Skip. Atrás. Tilbúin. Já. Atrás. Atrás. Já. Atrás. Já. Atrás. Hver er það? Já, skipan. Skipan. Já. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Atrás. Skipan. Til orrustuslag. Tilbúin. Hver er þar? Satt. Skip til orrustuslag. Skip til orrustuslag. Atrás. Hver er þar? Orrustuslag. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Hver er þar? Satt. Já. Hver er þar? Hver er þar? Samþykkt. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Sækið fram. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Skipan. Já. Já. Ég vil. Sækið fram. Hver er þar? Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Já. Atrás. Sækið fram. Orrustuslag. Já. Tilbúin. Satt. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skipan.
Já, já. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Atrás. Já, til orrustuslag. Já, samþykkt. Hver er þar? Já, samþykkt. Atrás. Já, til orrustuslag. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Satt. Ég vil. Já. Hver er þar? Satt. Já. Hver er til orrustuslag? Já. Atrás. Já. Atrás. Skipan. Atrás. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Fram. Atrás. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin? Já. Tilbúin. Já. Satt. Já. Já. Satt. Já. Tilbúin? Samþykkt? Skipan. Tilbúin? Já. Satt. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er þar? Samþykkt? Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Já. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin? Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Timbursveinn. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Satt. Tilbúin. Satt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Hver er þar? Satt. Atrás. Til orrustuslag. Skipan. Samþykkt. Já. Hver er það? Satt. Já. Atrás. Atrás. Til orrustuslag. Hver er það? Timbursveinn. Hver er það? Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Já. Skipan. Ég vil.
Skipan. Timbursveit. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Skipan. You're very Ég brave vil. when you're killing unarmed farmers. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Ég vil, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Skipan. Hver er þar? Skipan. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skip tilbúin. Skipan. Satt. Tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Já. Ég vil. Rás. Já. Satt. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Sækið orustuslag. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Já. Ég Hver vil. er það? Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver er það? Satt. Já, timbursveit. Já. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Hver er þar? Já. Tilbúin. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin. Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Hver er það? Orustuslag.
Tilbúin. Tilbúin. Já. Skipan til orustuslag. Hver er þar? Skipan að ráð til orustuslag. Tilbúin. Skipan, já. Já, ég vil. Já, ég vil. Já. Hver er þar? Satt, samþykkt. Satt. Já. Timbursveinn. Já. Hver er þar? Já. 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 Að ráð til orustuslag. Sætið fram. Samráð. Tilbúin. Satt. Skipan. Skipan. Tilbúin. Til orustuslag. Hver er það? Já, timbursveinn. Tilbúin? Skipan. Ok. Mais uma vez. Agora eu quero do seu login, né? Faz parte perder. É. Eu vou dar para mirar mais, né? Eu tô uma água. As the leaves start
Let's go. Vou passar do... Tá difícil hoje, hein? Tem um cara bom aí pra nós passar dos 2K, cara. Uhum. Local pesado. Aí. Quem não conhece o canal do Léo aí, segue o Léo. Segue o Léo aí. Só musiquinha desse sniper. Música pra jogo. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Cyber. Novo Cyber. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já vel. Skipan. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. É isso, mano. Tá faltando um somzinho desse, meu amigo. Tilbúin. Samþykkt. Já vel. Manda por aí. Jogando ultimamente, cara. Música por aí. Já. Samþykkt. Skipan. Hver það? Veiðimaður. Skipan. Já. Tilbúin, veiðimaður. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Dá uma raiva quando vem só duas girafas. Você não consegue upar a maioria, cara. Já. Tilbúin. Dá um Já. Já. fazer. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Y contra. Já. Quer dizer, Já. X contra Atlético. Tilbúin. Ég vil. O difícil aqui não que faz cair as coisas do céu. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Hver það? Já. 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 Ég vil. Satt. Ég vil. Tindur sveit. Tilbúin.
Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Skipan. Skipan. Já. Já. Hver er þar? Hver er þar? Veiðimaður. Ég vil. Hver er þar? Brjósveit. Skipan. Já. Skipan. Veiðimaður. Hver er það? Veiðimaður. Skipan. Veiðimaður. Skipan. Já. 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 Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Já. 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 Hver er það? Ég vil. Skipan. Ég vil. Hver er það? Nossa, vamos upar bem, cara. Skipan. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Pô, não sabia que matava o Deus isso aí também não, cara. Já. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. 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 Hver er þar? Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Hver er það? Já. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Skip. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Skipan. Já. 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 Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. From. Já. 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 Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipi. Skipan. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Satt. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Satt. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Pô, Satt. mas esse poder da bandeira, como assim, Skipan. velho? Satt. Skipan. Til orrustuslag. Skipan. Sækið. Fram. Sækið. Já. Fram. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er þar? Já. Ég vil. Skipan. Já. Hver er það? Hver er það? Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Já. Já, samþykkt.
Skipan, já. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Hver er það? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, tilbúin. Ég vil. Hver er það? Skipan. Satt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Hver er það? Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skiparsveit. Hver er það? Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Sækið fram. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skip. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Satt. Samþykkt maður. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Skip, ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Grjótsveit. Hver er Ég það? vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Til orrustuslag. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Sækið orrustuslag. Hver er það? Já. Tilbúin, ég vil. Satt. Ég vil. Skipan. Skipan. Já. Samþykkt. Sækið fram. Já. Sækið fram. Sækið Já. fram. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Skipan. Skipan. Hver er þar? Satt. Ég vil. Hver er það? Hver er það? Tilbúin. Satt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er það? Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Já. Ég vil. Skipan til orrustuslag. Tilbúin. Skipan. Orrustuslag. Mano, que porra é essa? Já. Skipan. Já. Skipan. Satt. Hver er það? Tilbúin. Já. Ég vil. Hver er þar? Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er það? Timbursveit. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Skipan. Hver er það? Ég vil. Timbursveit. Grjótsveit. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Ég vil.
Skipan, já. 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 Tilbúin. Til orustuslag. Skipan, satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já. Ég vil. Skipan, satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Rás. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Blótsveit. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Que isso, mano? Que isso, velho? Que isso? Oi, papagaio. Ataque aqui, que isso, velho? Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Hver þar? Satt. Samþykkt. Já. Louco, velho. Skipan. Tilbúin. Hver það? Til Que que esse cara orustuslag. fez aí, velho? Til orustuslag. Skipan. Skipan. O cara mandou uma onda, né? Já. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. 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 Skipan. Rás. Já. Já. Aðrás. Já. Já. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Tilbúin. Já. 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 Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samt ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Satt. Skipan. Tilbúin. Satt. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Orustuslag. Samt til orustuslag. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Pega essa. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Maður. Hver þar? Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil, maður. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Já.
Samþykkt, já. Hver er þar? Hver er satt? Timbursveit. Já. Ég vil. Já, til orrustuslag. Tilbúin, já, já. Tilbúin, til orrustuslag. Já, samþykkt. Tilbúin, já, já. Skipan, samþykkt, já. Ég vil. Skipan, já, samþykkt, já. Tilbúin. Tilbúin, ég vil. Já, já. Já, já, ég vil. Skipan, ég vil. Hver er þar? Ég vil, já. Satt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Skipan. Já, já. Já, já. Samþykkt. Já. Skipan. Sækir orrustuslag. Ég vil. Tilbúin, já. Já. Að ráð, já. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Tomara que não venha mais Já, negócio. samþykkt, já. Sækir orrustuslag. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Að ráð. Já, já. Sækið fram. Já, já. Sækið fram. Tilbúin. Já, tilbúin. Samþykkt. Mano, esse bagulho aí não é de jogo, Já, não, já. Zé. Til O negócio que orrustuslag. tá fazendo aí. Os caras ficam com muito cuidado. Sækið fram. Skipan. Nada. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Grjótsveit. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Grjótsveit. Hver er það? Tilbúin. Tilbúin. Sækið fram. Já, já. O que participa, mano, do Elfsark? Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Hver er þar? Já, samþykkt. Timbursveit. Já, timbursveit. Já, já. Tilbúin. Ég vil. Orrustuslag. Já. Tilbúin. Timbursveit. Ég vil. Samþykkt. Timbursveit. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er það sem spyr? Timbursveit. Skipan. Hver er það? Timbursveit. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er það? Já. Hver er það?
Já, þar. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Skipan. Já, til orrustuslag. Já, skipan. Til orrustuslag. Já. Hver er það? Hver er það? Til orrustuslag. Pô, velho, será que tem mais coisa que esse chinês pode usar e eu não tô sabendo, velho? Espero que não, né? Já, satt. Já, atrás. Orrustuslag. Já, til orrustuslag. Já, satt. Ég vil. Já, atrás. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já. Hver er það? Já, til orrustuslag. Atrás. Orrustuslag. Boa, garoto! Temos o chinês, Thunder of Cats. Tadinho! Glória a Deus! Tilbúin. Nós. Porra, velho. É difícil jogar contra chinês, cara. O chinês fez uma onda ali que eu falei, puta, velho. Agora eu perdi tudo. GG, mano. Ô, Thiago, valeu, mano. Valeu aí no comentário, mano. Foi GG, né, cara? Foi difícil o jogo, velho. Foi fácil não, cara. Você não consegue nem conversar, mano, numa dessa aí, né, mano? O cara é bravo, velho. Chinês. Eu achei que eu ia perder, mano, na hora que o cara mandou uma onda lá que pegava tudo, cara. Pronto. Agora já era, né? Sou todo ouvidos para escutar as palavras delirantes dessa boca santa e os estampidos tonitruantes desta voz que me encanta. Mano, meus amigos só assistiam quando eu perco. Agora os caras. Pergunto, por onde o senhor quer começar? Pergunto, por onde o senhor quer começar? É o Thiagão. Valeu. Até mais. Galera, se vocês não forem inscritos no canal, se inscreve no canal aí. Deixa um joinha pra gente aí. Não custa nada não. Faltamos 10
das músicas. Chegando lá, né? Essas bastante. Por essa demora para começar os jogos, né? Mas tem jogo do Rubio também. A cor da educação. Precisou. Bora, Rácia! Não, hein, galera? O Dingo é estranho em Oasis. Eu já perdi, já. Skipan ég vil. Já. Samþykkt. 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 Hver er það? Verdade. Melhor com vocês aí, galera. Já, já, samþykkt. Já, tilbúin. Já, samþykkt. Já. Samþykkt. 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 Tilbúin. Já, samþykkt. Samþykkt. Eles estão jogando esse jogo. Já, skipan. Tilbúin. Já, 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 samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já, tilbúin. Samþykkt. Já, tilbúin. Ég vil. Já, tilbúin. Já, samþykkt. Skipan. Skipan. Já, tilbúin. Já, skipan. Já, ég vil. Já. Skip satt. Fjósamaður. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já. Já. Tilbúin. Skipan. Skip. Já. Fjósamaður. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skip satt. Skipan. Hver er þar? Samþykkt. Veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já, veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er það? Ég veiðimaður. Já, ádrás. Satt, veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Hver er það? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. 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 Skipan. Veiðimaður. Tilbúin. Já. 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 Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Timbursveinn. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já, grjótsveinn.
Tilbúin. Ég vil. Já, já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Já, já. Skipan. Skipan? Satt. Já, Veiðimaður. ég vil. Hver er þar? Já. Hver er þar? Samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Ég vil. Já, já. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Hver er þar? Já. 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 Skipan. Já. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Satt. Satt. Tilbúin. Já, aðtrás. Já. Atrás. Já. Já. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já, aðtrás. Já. Hver er þar? Já. Samþykkt. Hver er þar? Já, satt. Ég vil. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Skip. Já. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Satt. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Skipan. Já. Hver er þar? Já. Aðtrás. Já. Atrás. Skipan. Ég vil. Atrás. Samþykkt. Já. Skipan. Hver er þar? Til orustuslag. Aðtrás. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Til orustuslag. Orustuslag. Já. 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 Skipan. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Jeg vil. Já. Samþykkt. Jeg vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Hver er þar? Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Skipan? Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Jeg vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Hver er samþykkt? Tilbúin. Satt. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Skipan. Jeg vil. Skip. Já. Ég vil. Til samþykkt. Já. Orustuslag. Skipan? Veiðimaður. Tilbúin. Til orustuslag. Hver er það? Já. Aðrás. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já. Já.
Tilbúin. Samþykkt. Já, tilbúin. Ég vil. Rás. Hver þar? Satt. Ég vil. Satt. Jáin, ég vil. Já. Skipan. Já. Já. Til orustu slag. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Já, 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 samþykkt. Já. Tilbúin, tilbúin, samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Hver þar? Ég vil. Satt. Já. Skipan. Já. Já. Tilbúin, já. Já. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil. Ég vil. Hver það? Já. Já. Hver þar? Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Skipan. Timber. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Hver það? Satt. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Til orustu slag. Til orustu slag. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Atrás. Skipan. Til orustu slag. Tilbúin. Skipan. Sækið fram. Tilbúin. Atrás. Skipan. Já, ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. E a pessoa que fez esta história Hver þar? Ég vil. Samþykkt. concluiu que no Hver þar? Samþykkt. Skipan. serviço Já. impessoal em Grjótsveit. conjunção, a paisagem na qual a tarefa se desenvolve Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Timbersveit. Hver það? Grjótsveit. Já. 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 Tilbúin. Hver það? Tilbúin. Hver þar? Atrás. Já. Til orustu slag. Já. Samþykkt. Til orustu slag. Skipan. Já. Til orustu slag. Til orustu slag. Orustu slag. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Rás. Já. Hver það? Skipan. Rás. Tilbúin. Já. Grjótsveit. Skipan. Rás. Ég vil. Til orustu slag. Hver það? Hver það? Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Quando uma coisa vem do nível
E se vê logo, porque é mais limitada, Já. ela é Timber personalizada. Skipan, timbur, Você timbur, olha, já. Ég vil. está vendo que Já. serve Tilbúin. quase tudo para você, que ali não tem nada para ninguém. Isso quer dizer Skipan? que veio do nível humano. Isso quer dizer que veio do karma humano, que veio Já, do satt. nível que Og não é vel humano, uppsveit. que não é algo. Ég vil. Atrás. Skipan. Grjótsveit. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram orustuslag. Tilbúin. Já. Já. Skip. Atrás. Til orustuslag. Sækið fram. Já. Som jag vill. Já. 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 Atrás. Tilbúin. Já. Sækið fram orustuslag. Já. Skip. Já. Sækið fram. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Se Hver er esse þar? trabalho é muito profundo e verdadeiro, até aquilo que tem que acontecer pode ser desviado. Aquilo pode ser evitado, porque não há mais razão para aquilo acontecer. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Atrás. Já. Ég vil. Satt. Timbursveit. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Skip. Hver er þar? Tilbúin. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Sveit. Já. Já. Timbursveit. Ég vil. Não só os Fjósamaður. vagalumes, né, nos lembram Já. que nós temos uma luz interna Samþykkt. Ég também, vil. Samþykkt. mas cada Ég animal vil. tem algo a nos mostrar. Se nós ficássemos atentos e se víssemos os animais como irmãos Ég vil. menores nossos, Tilbúin. nós compreenderíamos o que eles estão nos Skipan. mostrando, o que eles estão dizendo para nós com o modo de ser deles, ou com as características deles. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Skip. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Atrás. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já. Atrás. Já. Tilbúin. Tilbúin. Sækið. Estamos nós nos lembrarmos, estamos compreendermos que o que vem para nós não Já. é para ser distribuído. E cabe a você Já. Samþykkt. Já. doar, universalizar aquilo. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Hver er Já. það? Tilbúin. Tilbúin.
Grjótsveinn. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Sækið fram. Já, ég vil. Tilbúin. Já, skipan. Sækið fram. Tilbúin. Já. Tilbúin. Timbursveinn. Hver það? Ég vil. Tilbúin. Grjótsveinn. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Sækið fram. Ele vai sempre acabar dizendo que você é que se cura, que ninguém pode te curar. Já. Atrás. Tilbúin. Grjótsveinn. Somos nós que curamos a nós mesmos. Isto porque nós acabamos removendo a causa Tilbúin. daquele mal. Skipan. Skipan raus. Skipan. Skipan. Til fram. Hver það? Grjótsveinn. Já, sækið. Skipan raus. Já, atrás. Já, fram. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skipan. Já, tilbúin. Til orrustuslag. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Grjótsveinn. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Atrás. Tilbúin. Skipan. Sækið fram. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver það? Tilbúin. Grjótsveinn. Skipan. Sveinn. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Orrustuslag. Já. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Til orrustuslag. Ég vil. Já, satt.
Hver er það? Veiðimaður? Já, já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúinn? Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já. Satt. Hver er þar? Tilbúinn. Ég vil. Satt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já. Skipan. Sækir fram. Tilbúinn. Já. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Skipan? Já, ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Tilbúinn? Já. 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 Skipa. Hver er það? Já. Samþykkt. Atrás. Skip til orustuslag. Atrás. Hver er það? Orustuslag. Já. Til orustuslag. Ég vil. Skip orustuslag. Skip orustuslag. Til, já. Tilbúin. Til orustuslag. Samþykkt. Atrás. Já. Til orustuslag. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Atrás. Hver er það? Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Satt. Samþykkt. Hver er samþykkt? Til aðrar. Já. Hver er það? Já. Já. Ég satt. Skip. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Skip. Skip. Atrás. Já, já. Já. Tilbúinn. Já. Hver er samþykkt? Tilbúin. Til orustuslag. Alright. GG. Eu ter usado o Ragnar antes. Acabou com isso. Será que é revanche? Hver er það? Ég vil. Skipan. Já. Tilbúinn? Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Veiðimaður. Skipan. Já, veiðimaður. Hver er þar?
Tilbúin. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Já, E o Oasis lá saiu muito. Eu nem caça, velho. Já, Era bom samþykkt. Já. o jogo. Já, ég vil. Salve, Guilherme. Machado, tamo aí na live aí. Manda boas energias aí, mano. Lutando contra o feijão aí, o rádio. Skipan. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já, tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Não, homem das caldas, cara. Não é piano, não. Já, ég vil. Rodando. Já, ég vil. Skip satt. Já, tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Ele é um cara muito ruim com as chupinhas já. Tilbúin. Mano, esse daí a gente gosta aí é da zoeira, mano. Vou falar não, não. Obrigado, pai. Tilbúin satt. O cara caiu, velho. Skipan. Samþykkt. Não tem essas piadas não, mano. O Light caiu, mano. Já, skipan. Ég vil. Ég vil. Cai mesmo, né, velho? É que tu caiu tudo errado. Se fosse o outro, era... Cairia, mano. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Hver það? Visão, você tá um cara agressivo mesmo? Você não tá tudo Tilbúin bem? vil. Já, Vai pegar papel e caneta aí? Já. Vai pegar papel e caneta aí, tava ganhando esse jogo, né, velho? Já, samþykkt. Veiðimaður. Satt. Skipan. Hver það? Satt. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Ádrás. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Skipan. Rótsveit, hvað þar? Veiðimaður. Já. Satt. Tilbúin. Hver það? Já. Tilbúin. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Hver það? Samþykkt. Skipan. Hver það? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Timbursveit. Hver það? Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Já. Já. Veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Hver það? Tilbúin. Samþykkt. Hver það? Já, ég vil. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Obrigado, Rodi. Tilbúin. Nossa, velho, ainda bem que você tá vendo minha Já. live aí pela primeira vez, Ég né, vil. mano? Hver þar? Satt. Skipan. Visão. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver það? Skipan. Hver Vou það? fazer feito, visão. Skipan. Já. Samþykkt. Hver Ég það? vil. Skipan. Ég vil. Já. Já. Hver þar? Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Atrás. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Hver það? Skipan.
Grjótsveig, samþykkt. Skipan tilbúin. Já. Ég vil samþykkt. Skipan. Hver er þar? Já. Ég atrás. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Já, ég vil. Já, ég vil. Ég vil samþykkt. Skipan. Já, ég vil samþykkt. Já. Hver er þar? Atrás. Já. Skipan. Já. Já. Atrás. Já, ég vil samþykkt. Hver er þar? Skipan samþykkt. Skipan. Skip. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Atrás. Hver er þar? Ég samþykkt. Samþykkt. Atrás. Já. Ég vil. Samþykkt, samþykkt. Sækir fram. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Já. Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Hver er þar? Tilbúin. Já. Atrás. Tilbúin. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Já. Sækir fram. Jeg vil. Ja. Skip til orustu slag. Atrás. Samþykkt. Jeg vil. Ja. Samþykkt. Skip. Ég vil. Til orustu slag. Atrás. Samþykkt. Ja. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Til orustu slag. Já. Til orustu slag. Já. Sækir fram. Já. Samþykkt. Til orustu slag. Skipan. Ja. Samþykkt. Ja. Já. Sækir fram. Já. Skipan. Ja. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég sækir fram. Skip til orustu slag. Hver er þar? Tilbúin. Skip. Tilbúin. Til orustu slag. Sækir fram. Já. Hver er þar? Skip. Tilbúin. Til orustu slag. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Já. Sækir fram. Já. Aí, mano, cuzão. Você, cara. Rapaz, hein? Rapidinho, hein? Deixa, feijão. Hoje com 23, jurei sorrir, sentimento da vida, pra ver até como somos capazes de suportar. Morrer cedo é inaceitável, mas tão sempre em meus sonhos, me alertando, me abençoando. Somos próprios deuses na terra. Então, feijão, novo. Skipan. Já. Samþykkt. Faz uma ordem, mano. Ég vil. Diga mesmo. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já, veiðimaður. Já. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin, veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Hver er það? Já. Tilbúin, veiðimaður. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já.
Skipan, já. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Já. Tilbúin. Samþykkt. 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 Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Timbursveinn. Skipan. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan? Samþykkt maður. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver þar? Hver þar? Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Hver þar? Skipan. Já. Skipan. Já. Já. Skipan? Samþykkt. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Já. Hver þar? Skipan. Skipan. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Hver já? Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Atraus. Tilbúin. Já. Já. Jag vill. Hver Ég þar? vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Shake it from. Skipan. Atraus. Ja. Samþykkt. Jag vill. Já. Skipan. Samþykkt. Jag vill. Ja. Hver þar? Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Ja.
Tilbúin. Já. Skipan. Já. Hver er það? Ég vil. Timbursveit. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Veiðimaður. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Orrustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Satt. Hver er skipan? Atrás. Skipan. Já. Skipan. Já. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Hver er það? Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Representado pelos magistrados protonados. Comparando-nos a pequenas espécimes vegetais encontradas nas bostas de vacas, nos pastos por aí afora do Brasil. Hoje a nossa palestra vai falar um pouco sobre a totalidade dos tempos. A partir do momento para considerar que o orador possa ser algo além do que você próprio, sendo que somos Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Grjótsveit. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Veiðimaður. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er það? Skipan. Já. Tilbúin. Hver er það? Já. Fjósamaður. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Skipan.
Já, ég vil. Samþykkt. Já, skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Tilbúin, já. Já, ég vil. Hver er þar? Já, samþykkt. Tilbúin, samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Sækið fram. Samþykkt. Skipan. Já. Satt. Já, samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Grjótsveit. Já, til orustuslag. Sækið fram. Tilbúin. Já. Að frá til orustuslag. Samþykkt. Til orustuslag. Sam ég vil. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Já. Sam ég vil. Skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Sækið Hver er þar? fram. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Sækið fram. Skipan. Ég vil. Já. A trout. Já. Já. A trout. Hver er það? Skipan. Ég vil. Hver er það? Já. Tilbúin, grjótsveit. Tilbúin. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já, ég vil. Grjótsveit. Tilbúin. Skipan. Grjótsveit. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Grjótsveit. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já, timbursveit. Skipan. Skipan.
ég vil. Tilbúin. Tilbúin, já. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Sækið fram. Skipan? Já, samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Já, fram. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já, sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Rás. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Rás. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er þar? Skipan. Já. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Grjótsveinn. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Rás. Tilbúin. Tilbúin. Til orðuslag. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Já, tilbúin, já. Já, ég vil, já. Tilbúin. Hver er þar? Já, ég vil. Samþykkt, ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Timbursveinn. Veiðimaður. Tilbúin, ég vil. Grjótsveinn. Já, samþykkt. Sækið fram. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin, já. Ég vil.
Já, ég vil. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Skip orustu slag. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Hver er þar? Timbursveinn. Hver er þar? Satt. Skipan. Já, satt. Cadê uma? É, feijãozinho. Isso que eu sei, cara. Uma saideira ainda. E3. Skipan. Hver er þar? Skipan. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Veiðimaður. Tilbúin. Hver er það? Skipan. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er það? Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Já, tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Hver er þar? Veiðimaður. Hver er samþykkt? Já. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Já, ég vil. Skipan.
Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Timbursveit. Veiðimaður. Veiðimaður. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil, já. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Hver er þar? Grjótsveit. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég samþykkt. Já. Veiðimaður. Skipan. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Hver er þar? Já. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Já. Skipan. Samþykkt. Satt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er það? Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Satt. Satt. Skipan. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Atrás. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Atrás. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Shiketh from. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Til orrustuslag. Já. Skipan. Atrás. Já. Tilbúin. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Atrás. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Satt. Já. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Atrás. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Tilbúin.
Samþykkt. Skipan. Skipan. Sækið fram. Já. Já. Tilbúin. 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 Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Sækið fram. Já. Sækið fram. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Grjótsveið. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Sækið Skipan. fram. Ég vil. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Sækið fram. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Til orustuslag. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já, Sækið fram. já. Skip. Orustuslag. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Til orustuslag. Samþykkt. Ég vil. Til orustuslag. Já. Ég vil. Já. Já. Til orustuslag. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. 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 Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Hver er þar? Já, hver er þar? Tilbúin. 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 Samþykkt. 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 Já. Skipan. Hver er þar? Já. Já. Fjósamaður. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Rás. Skipin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Sækið fram. Skipan. Sækið fram. Já. Skipan. Rás. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skipan. Skipan. Tilbúin. Skipan. Sækið fram. Sækið fram. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Til orustuslag. Samþykkt. Sækið fram. Tilbúin. Skipan. Sækið fram. Já. Sækið fram. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Skipan. Til orustuslag. Fram. Já. Sækið fram. Já. Já. Hver er samþykkt? Hver er það? Ég er aðrás. Hver er það? Skipan. Já, skipan. Samþykkt. Skipan. Fjósamaður. Hver er þar? Fjósamaður. Átrás. Tilbúin. Já. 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 Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin.
Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Skipan. Til orustuslag. Sækið fram. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Satt. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Skipan. Skipan. Til orustuslag. Hver er þar? Já. Til orustuslag. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Sækið fram. Skipan. Já. Samþykkt. Atrás. Skipan. Já. Samþykkt. Sækið fram. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Til orustuslag. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Grjótsveinn. Já. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Timbursveinn. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er þar? Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Já.
Satt. Skipan. Satt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Já, ég samþykkt. Já. Já. Atrás. Skipar þar. Samþykkt. Timbursveit. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, til orrustuslag. Skipan. Já. Hver þar? Timbursveit. Tilbúin. Til orrustuslag. Sækið fram. Já, til orrustuslag. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já, til orrustuslag. Til já. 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 Tilbúin. Já, já. Til orrustuslag. Tilbúin. Skipan. Já. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Já. Samþykkt. Timbursveit. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Hver skipan? Skipan. Hver þar? Timbursveit. Hver þar? Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt, já. Satt. Samþykkt. Já, samþykkt. Skipan. Ég samþykkt. Hver þar? Skipan. Samþykkt. Já. Atrás. Satt. Já. Já. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Skipan. Orrustuslag. Hann timbursveit. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Já. Atrás. Orrustuslag. Ô louco, velho. Anda. Já. Mano, as coisas. Já. Já. Ég vil. Já, satt. Rótsveit. Skipan. Atrás. Ele é forte. O que mata é isso, velho? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já, orrustuslag. Tilbúin. Timbursveit. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Til orrustuslag. Já. Hver þar? Satt. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Fram. Já. Atrás. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ég vil.
Sækið fram. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Sækið skipan. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Skip. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Já. Skip. Til orustuslag. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Já. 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 Samþykkt. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já, til orustuslag. Skipan. Ég vil. Já. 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 Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Atrás. Sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Já. Skipan. Sækið fram. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Já. Tilsveit. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Timbursveit. Hver er þar? Já. Já. Orustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Hver er þar? Skipan. Sækið orustuslag. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Rás. Já. Til orustuslag. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan satt. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Hver er það? Atrás. Samþykkt.
Til orrustuslag. Hver þar? Já, ég vil. Tilbúin? Já. Já, sækið fram, sækið fram, já, já. Skipan. Já. Já. Til orrustuslag. Tilbúin, sækið fram. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Atrás. Skipan. Til orrustuslag. Tilbúin, ég vil. Til orrustuslag. Cavar matou a ele heróico. Atrás. Skipan. Orrustuslag. Til orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Til orrustuslag. Já. Atrás. Tilbúin. Til orrustuslag. Hver þar? Já. Atrás. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Já. Já. Skip. Samþykkt. Satt. Til orrustuslag. Atrás. Til orrustuslag. Tilbúin, já. Skipan. Vai pro saque. Para o Braga. GG.